Nih lu, gua kasih sinirin cekokin. Iya ya. Ngomong mulu kayak gua kayak nggak kita waras. Gak gila. Duduk terus ayang. Udah sakit ayang-ayangan dulu. Sakit nih. Ini amal-amalan itu. Duduk di sini biar bukan duduk ya kayak bocah. Duduk sini dulu. Udah. Kita jadi kesel ngurusin orang sakit. Pak dokter makan apa, Pak dokter? Saya jadi bingung. Saya jangan sih itu, saya sendiri bingung makan apa jadi begini nih perut. Nih, kekenyangan makan salep nih, Pak dokter nih. Masa salep dimakan, Mbak, yang bukan-bukan aja. Tapi lah moncol kagak berhenti-berhentinya. Ini mau dibawa kemana ini? Lu bawa kemana? Bawa kemana temen saya si Nur? Udah 3 hari sampai sekarang. Aduh, jangan ngobatin ini. Saya sendiri lagi begini nih. Tadi kagak mau ngomong di sana. Gimana sih? Gimana urusannya sih? Lu ya tau orang sakit dibawa juga. Bukan begitu. Ya ampun. Ini gimana sih? Kan yang mana yang dijeksi, mana yang jeksi kalau begini. Ini ya tahan-tahan aja. Ini saya takut sama Pak RT sama Pak Lurah. Saya diomelin. Ini bukan tahan bagaimana ini saya jadi. Kemana ini, Pak? Kemana? Ini romanya parahan dia jadinya ini. Dulu. Ini cepetan ono, udah payah ono. Ya, ilah kentut lagi aja dah. Supaya. Jangan bilang kentut apa sih? Mana bawaan ini dari tadi dah. Duh. Waduh. Ini kenapa dipegangin ini? Ini mau kemana lagi nih? Ntar dulu ngapa? Ntar. Mau kemana sih? Sabar dulu ya. Udah siang saya ini cepetan. Iya, ntar dulu. Aduh. Mau kemana? Mau kemana sih? Gua berak nih. Dari sana. Kemana itu? Mau berak. Hei, itu tangga orang itu dilamparin. Nggak tahan. Nggak tahan, itu jalan rumah orang, buset. Masa bodoh. Itu tangga orang dipakai-pakai orang ini. Biarin. Nggak pendapat amat kayak gini ya. Buset udah kayak monyet. Cepetan itu rumah orang. Biarin. Udah orang. Tungguin. Buruan. Nggak tahan. Lah nggak tahan. Gunting aja separuh gunting. Emang si lawon. Bagaimana rasanya? Enakan dikit. Cepetan. Dok, bener dok. Dok. Dulu. Dak, mulu lagi. Aduh. Gue baru nemuin sampai dokter parah juga. Gue 3 aja yang begini nih, nggak makan gue sore pagi. Lah, lu ngapa lagi nih? Ngapa sih lagi? Udah ntar sono aja ntar. Udah berangkat. Perut mules. Ntar. Ada 2 obatin. Aduh, pegang gue dah. Lu segala kapal tuh. Nah, naik kapal aja. Ndak. Ndak. Iya. Lah, kayak zaman Jepang alarm ya. Ayo cepetan aja, ayo cepetan. Loyo amat sih. Assalamualaikum. Dok. Ya. Assalamualaikum. Pak RT, kaku sih mana kaku? Bukan saya yang sakit. Kaku saya ini. Kaku. Dokter baru nyampe nanyain kaku. Pas tadi. No. Bentar ya. Ini. Ya, bentar ya. Ya, dokter macem-macem aja dah. Siapa itu si Topel bawa kemari. Dia di mana dia? Kamu di mana? Tuh, Nur. Udah enakan? Oh, bagus. Ketoprak. Barangan sih lu kalau makan apa aja lu makan sih. Kemana? Adik kagak mau. Ayo. Jalan. Kemana? Tonggolan gua putus angin. Berat banget gua dah. Gua berat banget dah. Naruhin mana sih? Angkatin, angkatin. Ini makan tuh kemari. Ini yang sakit mana yang sakit? Yang sakit mana? Tuh, Tuh, ini juga. yang sakit sama yang kagak sama aja. Diam, diam. Kayak bocah lo. Diam, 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 diam. Diam, diam. Diam, diam. Pengen waras kagak lu? Waras nggak? Lah belum dijeksi waras dulu. Aduh, kepengen berak, kepengen berak. Ya, iya. Ini siapa ini? Situ lah, betul. Saya. Ini udah lama. 3 hari, Bang. Hah? Udah lama. Wah, berat nih. Berapa hari udah lu? 2 minggu. Yang nanya siapa? 2 minggu, dia 4 bulan. Ini kok bau nih gini. Ya emang sama. Udah lama, Lon. Udah lama. Hah? Udah lama. Berat nih sakitnya. Hah? Berat. Ngomongnya udah perut. Bukan ngomong perut, emang ngomongnya cadel. Ini kemana sih itu orang dah? Ya Allah, gini-gini amat sakit ya sih. Aduh, kalau tahu bakalan sakit, biar ada dokter di rumah yang meninggal. Aduh, ya Allah ya Tuhan, kalau orang sakit begini, aduh. Waktu sehat kita nyelengin supaya kagak sakit-sakit. Ini penjajaran ini. Lu musuhin gue lo ya. Mesti lo, gue kasih sinirin cekokin. Iya ya. Ngomong mulu kayak gua kayak orang nggak ketemu waras. Gak gila. Duduk sana ya. Udah sakit ayang-ayangan mulu. Sakit nih. Ini amal-amalan itu. Duduk di situ jangan. Duduk ya kayak bocah. Duduk situ dulu. Kita jadi kesel ngurusin orang sakit. Nih kalau begini bagaimana nih? Dokter akinya kagak ada, pergi ke kantor kelurahan. Ada dukun beranak paranin. Emang harus gue beranak? Ya Lu kelihatan amat lu gue. Heran gue. Mana sih? Wah, Keluarin nggak bilang-bilang lagi lah. Gan. Sebab ini kan ini penyakit ada hubungannya sama perut. Apa salahnya dokter aki kagak ada, dukun beranak aja kita paranin ya. Nggak kuat. Ini kan bukan katanya apa-apa, saya sama juragan ini Gan, saya terbangnya begini. Juragan, itu ngap-ngapan begitu kayak ikan mabok. Apa juragan sering nasihatin orang, bebacaan ngapa? Jangan aja, dikit-dikit, aja, bebacaan. Jadi orang mah apa yang kita bisa. Nih contohnya, lagi belum minum ini kan sekali-sekali. Letak seminum ini gini kan berubah terus. Kagak berhenti-berhenti. Jantung gua berhenti, Rin. Nah, Ban jantung gua kemana, Rin? Lah. Gan, kalau jantung udah kagak ada, batu udah deket. Batu mati. Ah, Maafin gue, Rin. ya. Kalau gue punya salah, maafin gue, Rin. Ya kan kalau mau mati gaji saya bayar dulu. Ada ini ya. Ini begini kan. Si dokter akinya gimana, Rin? Hah? Dokter akinya katanya pada Emang orang kalau sakit ikut mati ya, Rin. Nah makanya. Sehat nggak ingat apa-apa, Rin. ya. Iya. Maafin gue yang suka katain lo tangan lo dempet ya, Rin. Ya, maafin. Ini mana si dokter Akinya di mana? Dokter Akinya di rumahnya nggak ada. Sekarang lagi tugas di kantor kelurahan. Kenapa lu nggak gendong gua kemarin? Lu akinya berat. Maksudnya bukan aki mobil, aki orang, dokter Aki. Udah anterin gue Rin gendong. Nah, ya iya sekarang lu gendong. Wah. Aduh, ngerobol lagi Rin. Lah, borobol temen anda. Dia mau bau kayak dia mau apa kek. Gendong, gendong. Lah kalau saya gendong juragan ujung-ujungannya lah, juragan kemu saya kempes. Udah pokoknya sekarang ke kantor kelurahan nyok. Gendong. Gendong. Lah, masa dia minyak tanah digendong? Nah, ada di jemek ada. Ada. Itu apa? Cebok dulu kayak itu apa lebek-lebek? Aduh, jangan disebut-sebut dong malu sama orang. Ini apanya, Le? Gendong. Mana santer banget. Aduh, sobek. Kena enak beda-beda dah, beda-beda dah. Sobek, basah, sobek. Udah ya. Yang mana sih lo? Tenang, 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 tenang. Lo pengen lari lo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, kenapa gini? Apa, kenapa? Kenapa? Mau kemana? Apa lagi nih Pak Mir? Berak-berak. Badan gede berak-berak juga. Apa lagi di sini? Aduh, aduh. Ini. Coba nih. Mari. Geser, Pak. Geser, geser, geser. Badannya gede banget. Ayo. Geser lagi, geser. Ya mati dong saya nih. Ya nggak apa-apa mati juga. Ya. Tenang, tenang, Pak Mir. Tenang, tenang, tenang. Dokter, udah semenit sekali berakin dong. Ini. Aduh, Sama. dokter, Siap, siap, siap. dokter. Ya ampun. Ini berapa bulan? Hah? Dokter. Ini munjung banget ini. Aduh, Coba. Apa sih ini? Hah? berak-berak apa RT? Ini. Tolongin dong, tolongin. Pak RT berak-berak, berak-berak apa RT? Bukan, dia nanya dokter. Oh, dokter nanya. Dokter cepet, dokter cepet. Iya, iya, iya. Aduh, aduh, Ya, maaf ya. Saya juga mau berak dulu. Ya. Mana lagi? Ini coba ini. Ini bagaimana? Ini nggak kata. Waduh. Mak lu emang. Dokter berak-berak. Jangan periksa. Kenapa Pak Mir? Kenapa, kenapa? Jam Mau kemana ini? Mau kemana? Mana? Mau kemana? Lu ngapa lu? Berak-berak. Ya berak-berak kenapa jadi meresap gue lu? Dokternya suruh saya barusan. Dokter suruh sama saya sekarang. Ini Mau kemana? Dokter mana lagi sekarang? Buang air. Kamar mandi. Ini kuat banget nih. Mau kemana ini? Dokter cemplung dong. Ini mau kemana? Tunggu dulu dokter ya. Hah? Mau kemana? Berak. Ya. Lu. Ini jangan diapain. Waduh, gua lagi enak tuh.